Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, dating Vice President Leno Robredo at Naga City Mayor Nelson Ligacion nagkaulay sa okasyon kan Bantay Pamilya. Mga bagong opisyales ka Metro Naga Chamber of Commerce and Industry nagkaiguanan in oath-taking ceremony. Pagkagadan kang sarong tricycle driver sa Milor Camarines Sur, mayong foul play, live-in partner, bakong person of interest. Data Privacy Act tinukar sa ipinapod na pagtripon kang KBP Camarines Sur as in IBP Camarines Sur Chapter. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. 10 grupo nin mga hobenes sa siyudad ning Naga ang nag-isip nin mga bago as napapanahon na mga proyekto na sa hiling ninda iyo ang makakataonin kasimbagan sa mga problema kan mga hobenes. Tulo sa mga ini ang natauwa nin cash award para maipagpadagos ang pag-aadal kan proyekto. Aramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Tulong project proposal na may magayo na katuyuhan na pwedeng adaptaron sa siyudad kang Naga ang pinagrekonoser kasubagong aga kasabay kang flag raising ceremony ka mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga kasabay man ang pagtuoning cash award para gastuson sa nasabing proyekto. Parte ini kan pagiging pilot city kang Naga sa irarom kang Safe and Sound City o S2 City. 10 million pesos ang nakuang grant kang LGU Naga na ipapaagiman sa saidang partner agency na ang program manager kang proyekto iyo si Mr. Dominic Noblesa asin sa iyang pag-iriba. Kalitigtawan po kami ng 10 million. Ang implementing partner mo po is Weasol. Today po siya pwedeng i-directa sa LGU. So, ang mangyayari po, duman sa 10 million na ito, ang magiging grante po is Naga City. So, ikaw po kaming ka-partner na implementing partner. Iyo po itong Weasol na headed po ni Mr. Ang program manager mi po for Safe and Sound Cities Naga is si Mr. Dominic Noblesa. Lights, camera, action! Ini man ang proyekto kang grupo ni Mike Capaz na may katuyuhan na maging moderno ang mga street poles kang syudad. Aram ta po sa Naga na kung ano ang sitwasyon kang safety and seguridad lalo na po sa mga estudyante. So yun po to sinaging motivation mi para magkaigwang a smart street pole. So ang smart street pole mo mi po kaya may solar panels na ilaw, tapos igwa po kitang CCTV, and then ito pong mga other features po, lalong-lalo na ang emergency button system. So ito pong pinaka-importante may pong features si emergency button system. Igwa po niyong garo siya tong fire alarm po na pinipindot lang just in case igwa po kitang emergency. For example, meron pong aksidente sa road, mas madali na po siyang pinduton along the streets na sa pole na kesa kang maalgaga ka pa na nagsi-cellphone ka, maghahanap ka pang hotlines. Naglalao man si Mr. Dominic Noblesa, Program Manager kang S2 Cities, na bakulang ang LGU Naga ang masuporta sa kaisipan ka mga hobenes, kundi ang iba pang sektor sa syudad. Hopefully, ma-realisar kang city government, as in sa tuyang mga private organizations na suportahan ng youth. Kasi yaon sa inda ang mga innovative idea, mga progressive ideas. So, kinakaipuhan lang sindang suportahan. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Mayor Nelson Ligacion na hihilingon kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga ang natadang mga project proposals kan mga hobenes para ikonsiderar ini asin mapagkinabangan kan mga taga-Naga ang saindang mga ideya. For the 7 others, we will continue to look into your proposed project, proposed innovation, and support them. Padagos sa mga bareta, personal na pinagresibi ni punong barangay Elsa Carmona kan barangay Tabuco, syudad ni Naga ang certification na nagdedeklara sa sainda bilang drug-cleared barangay. Nahaman subuot ang pagiging drug-cleared ka nasabing barangay kan nakalihis na taon durante pa kan si Police Colonel Nelson Bacalso ang City Director kan Naga City Police Office. Sa iba pang bareta,
Nagkaulay sinda Alcalde Nelson Legacion asin dating Vice President Leni Robredo sa okasyon kan anibersaryo kan Bantay Familia kan nakalihis na Sabado. Susug sa alkalde, mayo sindang pinag-ulayan mapadapit sa politika. Imbis kaswal na pag-ulay-ulay sanaan sa indang ginibo kan dating Vice Presidente. Sa nakalihis na mga okasyon sa syudad ni Naga, bihirang mahiling na magkasabay sinda Robredo asin Legacion. May man pong gayo. Dahil man may man urulay, manunungod sa politika. Nabanggitan ko lang na medyo nahurin niya ako ta may mga dai maiwasan na lakaw. Although dahil ko na nabanggit sa iya kung mga ano ito, pero ito si appearance ko sa lupong Tagapamayapa Federation. And then, igwa pang sarong event na pig-attenderan. Casual talk man lang po. Sa iba pang bareta, oath-taking kan mga bagong opisyales asin miyembros kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry ginibukang nakalis na Biyernes. Ang detalles aram mo sa report ni Kayla Casulia. Sa panibagong taon, panibagong miyembro ang nanumpa para maging parte kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Presente man sa aktibidad ang General Manager kan Metropolitan Naga Water District na si Florencio Mongoso, na saruman sa speaker sa nasabing okasyon na nagsimbag manin mga kahapotan madapit sa operation kang MNWD. Next year, para si next year na plan, i-implement mo niyan. Pinag-aadalan. Tabaho siyang madali. Kasi yan ang problema sa government regulations. You cannot put figures in your budget that you cannot implement. Kasi pag in-evaluate ka ng DBM, may problema ka. So what we will do is, kung kinakaipuhan talaga si uutangon, we will submit a supplemental budget. Grateful man ang bagong miyembro na si Joe Mark Pardeñas na naging parte siya kan sarong long-standing asin multi-awarded organization asin ngunyan siya na ang VP for Tourism. I feel great to be part of this long-standing organization, a multi-awarded organization. Pero at the same time, medyo pressured because the past 2 years we've been part of the Hall of Fame ng PCCI, so we've been awarded that. So ngayon, I'm just thinking what to do with the department. I have a new position. It's VP for Tourism. It's new. Now I'm thinking what to do with it, what collaborations I need to make myself more effective for the business sector. Bilang bagong VP for Sports and Education, challenge man ining bagong oportunidad para kay Richmond Canlas asin excited man siya na iherasan sa iyang expertise sa larangan kan edukasyon asin sports. I was tasked to handle yung sports and education since I am inclined sa sports. Bale, yan yung ina-expect sa contribution ko. So, I am also very excited to share my expertise sa sports. Yes. Pinagbiklad man ni President Mario Villanueva ang sa indang mga future plans para sa organisasyon asin nagtao man siya nin mensahe sa mga bagong members kan Metro Naga Chamber. Actually, yung mga events na yun na monthly, no? We have 1 or 2 events every month except December na Christmas party. Those are all trade shows, promotions, investments, etc. No? So definitely year after year nakakatulong yun kasi na-measure namin yung impact and the effect of the trade shows that we are conducting. Sa mga bagong members, sa mga old members at sa mga hindi pa members, we would like to invite you and visit yung ating Metro Naga Chamber office and we would show you the benefit, what's in it for you, what's in it for the community para magkatarabangan kita. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, pagkagadan kan sarong tricycle driver sa Miloor, Camarines Sur, mayong foul play. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office.
Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ginibo ka nakalihis na Sabado ang lecture and forum on Data Privacy Act na inatenderan kan miyembros kan media asin abogado sa Camarines Sur. Huli takatuwang kan KBP Camarines Sur an Integrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter para sa nasabing aktibidad. Susug kay Attorney Juan Paulo Fajardo, magayon na nagkakaigwa kan siring na aktibidad para mas maaraman subuot kung ano pa ang mga dapat gibuhon para dagos ng masabutan. Admittedly, marami pang gray areas ang data privacy. Pero hindi lang naman sa Pilipinas ang nagka-catch up ang data privacy. Sa ibang parte ng mundo, nagka-catch up pa. So it's a good thing na gumaganap tayo ng ganito mga fora para mapabilis ang development. At saka yung mga issue ito mapalabas agad at ma-actionan ng tamang agency o ahensya.
Mientras tanto, para kay Attorney Juan Paulo Fajardo, dapat sunodon sana kan mga miyembros kan media ang Code of Ethics kan pagiging taga-media para da isinda masaangatan ng kaso na may koneksyon sa Data Privacy Act. Sailing na Attorney Fajardo, magsunod sana ang mga taga-media kung ano ang tamang pagbabareta. Sigurado man subuot na makakaiwas sa kaso. The media already has its own code of ethics. You just need to follow it. Lalo na issues on transparency and accuracy of reporting. Because I think yun yung pinakamalaking magiging issue dyan, is whether or not the reporting results in disinformation that affects individuals. That's, for me, a greater privacy risk. So for me, stay true with your code of ethics, and hopefully with today there are a few more things that you might want to add along in your arsenal when it comes to data privacy and protection. Sa police report, pagkagadan kan sarong tricycle driver na nako sa laog kan sa iyang pinag-aarkilahan na harong, mayo subuot foul play, sabi kan PNP Milaor. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Iginilidan ni Police Major Benchito Cirillo, Chief of Police kan Milaor Municipal Police Station, ang anggulong may foul play sa pagkagadan kang sarong persona na nakuha ang maynanin buhay sa sarong parkilahan na harong sa Barangay San Vicente kanasabing Banduan kan aldaw na Sabado. Maging ang pagiging person of interest o suspect kang live-in partner Kenny ang hinali naman kan PNP. Antes kayang madiscover na maynanin buhay ang biktima, nagkaigwa subutin diskusyonan ang mag-live-in partner. Siguro may capacity as and sa experience ko rin siguro sa mga investigation na ganun. Most likely, parang i-rule out ko na siguro. Unless until such time na mayroong very reliable witness that could testify na talagang meron tayong crime of na pagpatay or murder. Sa pag-imbestigar kang PNP Milaor, ang bangkay kang biktima ang may gira sa liog na subot sinyal na natilok, may putok sa likodan na parte kang sa iyang payo. Asphyxia, according to our yung medical doctor. So nasakal siya and tumutumba siya doon sa mark na nakita ng ating marka ng sa leeg ng ating investigator. Possible cord or straw ang nakita doon from the ceiling. Sa ngunyan, halatpakan PNP ang official autopsy report hali sa PNP Crime Laboratory. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, siniguro ni Police Major Benchito Cirillo, Chief of Police kan Milaor PNP, na apwera sa kampanya kontra sa illegal na droga kung sain igwasindang nadakop ngunya na bulan kan Enero. Magkakaigwaman subot sindanin maigot na kampanya kontra sa loose firearms as in illegal gambling. Sa kanilang guidance is continuous ang aming police operations. Actually, itong week na to, meron naman kaming week-long drive against those firearms and illegal gambling. So, expect na ang Kamsur is magka-come out ng mga positive results. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Face. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.